Tinggal ini, kalau ini mah tuh tinggal nambah. Nggak pakai ketok-ketok, ketok mah. Waduh, Hancur. Hancur. Tuh. Nah, ya. Tuh, lihat tuh. Nah, Tadi tuh. Rengong, rengong, rengong. Nih. Udah. Nah. Kurang gede kayaknya itu. Jangan pakai sabun, pakai lilin. Lilin ya. Kalau sabun mah jadi. Lilin anak sekolah. Oh jangan. Oh, cilaka saya yang ngobrol. Kalau orang kulon mainnya ini mirip, kalau saya mah biasa Ya. main. Ini Kalau kita main begitu. Kan kiri. Ya, Makanya nggak bisa. Bisa bisa. Coba sedikit tuh. Nggak puter ntar ininya. Oh iya, diputar. Putar kemari. Iya, iya. Kalau gede no. Susah nyari kalau begini udah. Saya nyari banyak baru deh. Baru mah makanya Ngomong ngomong udah udah 8 juta kan. Iya percaya. Kalau belum. Belum makanya. Kita tiga biji pecah no ngomong. Kurang gede itu. Hah? Kemudian Yang lenggang Jakarta mana ini? Hmm? Ada? Ada. Ada. Nggak bisa main kurang-kurang ini. Kurang lincah. Iya, kiri. Kanan yang ini. Eh, kanan ya. Kanan ini mah. Biasa begini. Hah? Iya, kalau yang lain kawan sono. Iya, kalau yang ini biasa. Ya, Ini mah banyak kan begini. Kalau udik begini banyak kan. Semua Iya, banyak Kalau begini. kulon iya. Iya, kulon lain. Kalau sono mah kebanyakan ngiri. Ini mah kanan ya. Kanan gue apa? Hah? Kanan gue apa? Kiri kanan apa samping? Kiri kanan belakang ya. Kalau kita mau mukul. Agak kiri kanan kiri kanan.